Bang·bata manderangni jaja iji dakanigimin anga ia video-ko na·songna tariatenga. Jemangan Meghalaya Police followers-na apply ka·rachim, uamangna trade test-na, bang·bata manderangan saobarangde admit card man·genma, admit card download ka·na nanggenma, aro calling letter sokbaenma inemna na·song saobarangde jaja iji dakenga, unigimin na·songna da·o talatna am·enga. Na·song admit card-koba download ka·na gita nangjawa, admit card-ba ina nangja, aro na·songna calling letter sokangjawa. Unigimin da·o na·song name knarikbo. Na·songni kal·e, na·songni trade test-na re·ango na·songni kal·e documents-ko, na·songni EPIC card, Aadhaar card, ong·jaode driving license, ong·jaode PAN card. Ianoni mingbrini na·song je mingsakoba na·song ra·angna gita nanggen. Aadhaar card-ko ra·angna gita ra·angaibo, driving license, ong·jaode PAN card, ong·jaode na·songni voter ID. Ianoni na·song jekoba mingsako ra·angna gita man·gen. Na·song ianoni mingsakoba na·song ra·angjagenchim ong·ode na·song trade test-na apply ka·na gita man·jawa. Unigimin na·song trade test-na re·ango na·songni driving license, PAN card, ong·jaode Aadhaar card, ong·jaode na·songni voter ID, ianoni na·song mingsako ra·emna re·angna gita nanggen. Ong·jaode na·song na·songni trade test-o apply ka·na gita man·jawa. Unigimin na·song na·songni somoi sokjoko na·song trade test-na re·angengon na·song driving license, ong·jaode PAN card, ong·jaode na·songni voter ID, driving license dakgiparangko ra·emna na·song re·angpabo, ong·jaode na·song na·songni trade test-o apply ka·na gita man·jawa. Unigimin na·song jajrengna gita nangjawa, na·song admit card saobarangde chanchienga, admit card download ka·na man·jaenga, admit card-ban man·jaenang, unigimin na·song admit card-ba nangjaenga, aro na·song calling letter sokangjawa. Unigimin na·song na·songni kal·e driving license, ong·jaode PAN card, Aadhaar card dakgiparangko ra·emna re·angaibo, na·song an·tangtangan uchi na·song test ka·sogen, uchi na·song test ka·dongo na·song on·na nanggen na·songni documents ra·anggipako, uno na·songko ma·siagen, na·songde dakgipa mande inemna, unigimin na·songkode accept ka·aigen. Unigimin na·songni kal·e ia da·o mingataha na·song nanga, ianoni mingsako na·song jekoba ra·emna re·angna gita nanggen. Unigimin na·song jajrengna gita nangjawa, na·songna admit card-ba nangjawaenga, aro na·songna calling letter-ba sokangjawa. Unigiminsa anga na·songna ia video-ko tariatenga, jemangan jaja iji dakengachim, na·songni somoi sokjoko na·song ia EPIC card-rangko na·song ra·emna re·angaibo. Aro na·song da·on na·songni trade test ong·na skang na·song da·o practice ka·e rosobojok. Aro na·songni sawa sawa ma·sigipa manderangko sing·bo, maia maia dakata, maia maia dakja, sawa sawa na·songni ripengrangba donggen, police ka·giparang, uno sing·e ra·bo. Jeokode bisongba bisongni experience-ko na·songna aganna gita man·gen. Unigimin na·song saksa sakgipinno sing·e ra·bo. Trade test-o maia maia ong·ata, na·songni followers-ni kri, na·song badia followers-na kal·a, na·song barber-na kal·ama, sweeper-na kal·ama, ma cook-na kal·ama. Uni kri na·song sanoba sanoba na·songni ripengskarangko, police ka·mao ka·enggiparangko na·song sing·emna ra·bo. Aro ian minggipin kam, ian Central Reserve Police Force recruitment ong·a, ian CRPF-na kam dakatba ong·a. Ia advertisement-ara mijaon dakataha, aro 4 tarikonin, January 4 tarikonin ia kamni apply ka·tokenga manderangde. Na·song saoba saobarangde ia kamni gimin ma·sijaenga ine chanchia, unigimin na·songna advertisement-koba aganatpilenga. Bang·bata manderangni advertisement-ko nikkujaengako inemna. Na·song saoba saobarangde angni video upload ka·bako na·song nikengenok. Aro bang·bata manderangan angni video tarigipako nikkujaengako ine chanchia anga. Unigimin na·song jemangan ia advertisement-ni gimin name ma·sina sikengachim, ba na·song ia kamna apply ka·na sikengachim, uamangde anga description box-o link on·atenga, ua angni mijao video tarigipako. Jemangan na·song ia kamna apply ka·na sikengachim, aro jemangan ia angni mijao na·songna advertisement-ni gimin name tale video tarigipako nikkujachim, uamangde na·song angni video tarigipako nina re·angna gita man·gen. Na·songna anga description box-o link on·atenga. Uchi napangemna na·song ua angni mijao ia advertisement-ni gimin talatgipako na·song nina gita man·gen. Uno na·song detail-an ma·sigen anga ua angni video na·songna ia channel-on detail-o anga mijao video upload ka·emna na·songna uiataha. Jemangan na·song nikkujachim uamangde re·angemna nina gita man·gen. Na·songna anga description box-o on·atenga link, uchi napangemna na·song ia advertisement-ni gimin detail-o ma·sina gita man·gen.